Daniluk. Danilu, przecież wiem, że mnie słyszysz. Jaćka, proszę cię, daj mi spokój. Mam już dość. Nic nie mów. Bo co, bo znowu zniszczysz moje rzeczy? Proszę cię, proszę bardzo, to mnie nie rusza. Głupi jesteś. Mówisz to za każdym razem, kiedy mnie widzisz. Może po prostu daj mi spokój, co? Słuchaj, uspokój się. Wiem, że natura nie zna takich wybryków, ale... Czekaj, bo chyba nie kłam, o co ci chodzi. Po prostu się w tobie zakochałam. Co? Jaćka, co ty robisz? Chcę spróbować. Czego? Plucia jadem? Jak się postarasz, to jesteś nawet całkiem zabawny. Ty, jak się nie złościsz, to w sumie jesteś bardzo ładna. Czyli? Natura mówi, że zew wzywa. A co mi tam, raz się żyje? Świetnie całujesz. Ty też. To co, chcesz spróbować szczęście jeszcze raz? Ej, chwileczkę. A nie, to co, po szkole u mnie? Nie. Ale w sumie możemy się wybrać razem do kina. Bądź po mnie o 19. Ale ja wybieram film. Pa. Hej, ja wybieram film. Kurczę, Jaćka jest mega nieobliczalna. No ale w zasadzie to mnie w niej kręci. Ach, z taką jeszcze nigdy nie byłem. A co mi tam, raz się żyje. Jest tylko jedna bardziej żenująca rzecz od bycia z Danilukiem. Wzdychanie do niego. No ale skoro się w nim zakochałam, no to muszę z nim być. To może być ciekawy eksperyment.